What is the purpose of your visit to the United States? I don't speak English, mas eu não estudei, mas tô com dólar. Tá tudo aqui. I'm sorry, I don't understand you. My name is Hermínia, tá? I have dollar, lotada. I have credit card, cartoon, credit card. What is the purpose of your visit Tá to ótimo. the United States? Tá ótimo. Vacation. Vacation. Ah, vacation. Vacation. Holiday. Free. Bota a mão aqui. Diz que Central Park é lindo, né? Anda logo com isso, gente. Deu verde aqui, hein? Passei? Passei? Welcome to the United States. Passei, gente! Entrei nessa merda!